Ta alofa i le au puputoa. Sa sa ilia malo. Wa fale nei I to afa. Ele ai se soli fa vai. Wa tofa fai malai a e mapu I fale matu. Au se fautali le tofa. Male utanga. Sa moa o e pele. O whanunga le leia le tua. Sa mo iulu mo I vā mo I lango I a te oe. Wa ia I lima taita I a te oe I le ne yaso. O le whailonga o le tasi I le tua le tamā. O le alo ma le nganga Paia. Tatou Tapua'i atu I le tua.
o le atua, o lo tātou maluia, ma lo tātou malosi. E whai o ia ma whesoa soa ni siri sili I pua pua ngā. O le mea lea tātou te lefe fe ai. Pe a whale li wina le lalo langi. Ma lolo wina maunga I te tonu o le sami. Pe a ta lili ma sau ana sua sami. Ma whanga te inai maunga I lona māwalonga. O te talo rea nganga Paia. Le tualo mātou ta mā Paia. Dilingi mai le mana lo nganga Paia ia te I mātou. E Faataoto iai o mātou tagata. A o mātou na laulau te tūle li ie. I le Sauniga wa fiolo mātou ta mā. Ma mamoli o ai le nei mafutanga lo mātou ali ie. I le mawhana o lo wanganga. A whio mai nganga Paia wha Manuia ia te I mātou. Wha papati soina I mātou teito tas. I le suafo le tuare te mā o le alo mane nganga Paia. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
Faatotuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa man ngangana fa Peritania. Ua o faatuatua ile tua le tama, o le ona le malosi malava, o le na whaia le langi ma le nalo langi. Ua o faatuatua fo i a Yesu Keriso o lo nalo e tō tasi o lo tātou Alii. O le na whanau e le angang Paia, na whanau mai i a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa Faasifo roina, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo I se oli, le aso tolu na toi tū mai ai na ye uoti. Na awhioa e I le langi, o lo wanofo o ia I le itu taumatau o le atua le tamā, o le ona le malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai e uoti. Wo o whatuatua I le anganga Paia. Wo o whatuatua I le e kale sia Paia e au fiaine uma. I le mare mafutanga le au Paia. Ma le wha mangaloina o angsala. Ma le toe o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create patience in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhetai le tua lo mātou te mā. Whawhetai tele lava I lo walofa ma lo wanga le lei. Whawhetai lo whinangalo whaia I le langi. Atua I le lalo langi nei. Whawhetai la e mamao le tala le lei. Wai whalawala nai I mātou le whanau I le whaaleanganga. Wa e wala au fo I le tangata le atoa e tā la I atu lo suafa manu malo. A wā o oe o le atua mua mua a male mulimoli. O le ne yaso tā ua lo mātou ta mā. O le taulanga a lau whanau malonu. Ina ia whanau ai o le alofa ma le angare lei ma le whamanu atu I lawa fio. E sula ai lo Paia ma lo mamalu. Ao se aso o le whapototonga tā ua o e Tapua'i. E whawhitaia lo walofa tu noa. I le atangia mai o le langi le lalo langi nei.
Ia vi ia la wa fio. Whawhitai au ngā luenga mamana. Wa e tausi ia te I mātou. Ona o lowa lofa tu noa. Wa e wha manuia fo ia te mātou taito tas. Whawhitai le wala awina lo mātou ta Paia. O Samoa e tāla ilo whina ngalo. I lea I tū ma lei tū o le lanolangi. Wa wala au fo I Samoa. Ina ia teu lo loto I whale ma le siosio manga. Le lau ele lo mātou ta masa e whatoa. Se I mapu ane ai le Paia ma le mamadu o lau whanau. Mātou te wala au I la wa fio. Talo mai lava lau tau singa alofa I le aso o mua mua. Le nei o to ai tanu mai le nei aso. Le nei mātou te whai taulanga atuai I la wa fio. Ua tini ai o le wha moi moi. O le to wha mari utanga I la wa fio. A wano wanga le lei maro wanga alofa. E le mawhai e se tasi. Ona Manuelu ina. Wa e fo ai mai o mea ai ma vai e inu ia te I mātou. Whawhitai lau tau singa alofa. Lau pui marutia ia te I mātou. Ina ia mātou nei ona le ola wha alolo. Mativa, le tango lima. Aia mātou wola I le ola whātua ma le taritonu I lawa fio. Olo e whaia pe lava mea sili mo I mātou. Whawhitai lo mātou ta Paia. Mose o mātou atanu o Samoa. Whawhitai lau taita I ngā lofa. Mālo le wha pale. Whawhitai a te oe le matua o whaiva. Whawhitai le ono sai. Whawhitai lo mātou ta Paia. E te whautua pe lava. Ona oe o le atua o le lofa ma le anga le lei. Wa e whautua I le ao ma le masiofo. Le sui ao ma le masiofo. Le awhionga I le tamaitai pale mia. Le sui pale mia ma le wharetua. Le Paia ma le mamalu o le fonga whetalai ma le sui fonga whetalai. Le Paia ma le mamalu o le laulau a fono a Samoa ina whaitu la fono. Le vasenga o Ming Star. Alii ma tamaitai. O whai la tau masui o I tu malo taito tas. Sa ili ai le Manuia lo mātou ta Paia. Ai le ngata I lea lo mātou ta Paia. O nofo a tofi te tonu o le fono awao. I le tai fono. Ma le vaenga o lo whautuaina o lo lātou mafutanga. Ia te I lātou la wa fio. Au mai e la wa fio mafo whaunga le lei a te I lātou. Awa ne ngā tia lo lātou wha tau wha. Ai e whao ngā ina lo mātou ta Paia. E whai lea maso o tanga mo I mātou. Mātou te ilo ai. Le e moni lava ma wha maoni au. E te le whai longa tangata. E te le ita I le tangata. Ai e te alofa I le tangata mo na pua ngā. E vai lo watunu. Wana oe lava lo mātou ta maripi tanga o le malosi. Lea mātou te tatalo atuai whamule mole. Ia tangia I lātou le whina ngalo mai lawa fio. O lo lātou manuia, o le manuia fo I lea o lau whanau. Whamanuia le lau ele. O le sami, mane ea. O le ngata lo lātou nanofo ai. A o le tau mafe malanga inga. Le tuai lo mātou ta Paia. Mātou te whawhitai e fo I le whainga malo tutuila mamanua. I le awhiona,
i le kovana, ma le wharetua. Le sui kovana, ma le wharetua. Le whonga whatalai o le maota le paia ma mamalu o le whono whaitula whono. Le maave ese o tofi lo mātou tamā paia. Tiu te maanga waa lo mātou tamā. Fe soa soani la wa fio. Ia te ila tau pe lava le tamā ainga oe lo mātou watuai. Ia maua le toa ma le whaa pare pale. Maua le lau whonga fia fia. Ia vi ia lava oe whaa wawau lava. Le tualo mātou tamā paia. Wa esi la fio i mātou o le whanau. Wanga sala i o luma. Mātou te le au ili o mātou ni wha le tonu masa sema a leu. Ai pau le nei o le mātou te talo wha mole mole. O i mātou o tangata sala i fia maua le wha mangalonga. Ina ia li liu ese mai ai i mātou i o mātou wala. Ai mātou sala sa valia le ala o le amia tonu. I lo siwafa lo mātou tamā. Whamangalo mai i ate i mātou le li ie. I le tō sa vali ma le tautala. Tau tai la wa fio i mātou. Aua ne ngalo i mātou i la wa fio. Ai a vea pe lava le toto Yesu Keriso. E whai lea mala e papae o ki ona i te tonu i ate i mātou. Le tuaro mātou tamā paia. Fua i mai ate i mātou le malosi. Mātou te au ili ma te te atua i le whili mana toftu whonga. Fua i mai ate i mātou le matau ina ia mātou manu maloma iai i whaau so songa. Teu te wina o mātou ni anganga. Iau a fionga pa ia. Tai i mātou le li ia i lo whingalo. Mātou te iloa ai la wa fio i le aso ma le aso. Le tuano mātou tamā. Mai lava se upito matuo le nei lalo langi. Ise alu toto to a whanau mai. Wha mangalo la wa fio. O mātou mana onga le tualo mātou tamā. E ti ngāo mātou loto i le Atuatuvale. E o le pipole i a te i mātou. E whawhainga tai e mātou. O na waaia o le anga le lei le telo tengi. Ma a vea lea ma vaivainga ma pua ngā. E a whati ai o le mātou ni ola Tapua'i. Ia i alofa mai a te i mātou i lo mana. E wha paolo mai ma mamoli i mātou i lo whingalo. I loto ma nganga o tangata o malawa i lau wha pare pale. Pui la o fio i a te i mātou. Mātou te vai i au ngā ruenga mamana. I whatua e luluina. I lea tangata ma lea tangata. Angana leipe lava la o fio i a te i mātou. Wha Manuia sa moa tutotas. Tutuila ma Manua. Whapena fo i le lalo langi Atua lo mātou tamā. Mātou te wala au. Sa moa lo whawhi ngai i la tau ma le whamai. Le onga ma le ti ngā lo mātou tamā pa ia. Mātou te whawhitaia la wa fio. O lo iai la wa fio ma sa moa i le ni asu. Aua ia te la tau le Atuatuvale. A ia whetalai lau upu le lei o la tau loto ma whingalo. Ina ia malu. Ma sāwai ura la tau tapo ingo le nei asu. A walo pea le nei wholaunga. Alo whangia le vasa e lolo wā ma sousa wā. Whakapasa ina la wa fio lo mato nei wha mui moi. Wai mai rawa lofa maro wanga le nei. Le tua lo mātou tamā pa ia.
Whawhitai o nisi o ainga. Sa iai ila toi mota ngasi. Mo whape nao na e mamoli ate ila toi o latu ainga. Wa e ta ai o latu whala. Ma tui na atu i ainga i le nganga ma le whanua. Aole nei tu la lo mātou tamaha. Se leo de pua ngai lau whaafonga anga. Sami ea marevau. Alo whangia e lawa fio. To ese lo mātou tamaha. Ia whai lea manofuanga o awa onga to e fotua iai mafau whangwa lei. A fio mai lawa fio. Ia inga taitasi lo mātou tamaha whapa ieina e lawa fio. Pure anga wha malo lo mātou tamaha pa ia. Ia e tu mau pe lava mai lātou e wha lava. Le tua lo mātou tamaha pa ia. Wha Manuia Amerika. Malana whainga malo de tiu te tau ave. Ia iai lawa fio. Wha Manuia ia te ilato. Umalawa lo tau avina le nei malo. Ilo wa lofa marawanga le nei. Le au whainga ruenga o le tala le lei. Whaife au ma wharetua. A o ma wharetua. Poutu toa ma punao. Le pa ia lasi o le kālesia. La toa e vala awina e tai lo finangalo. Le wha ato lau au i le tu ma le tu. Wha afua e la wa fio lo lato wha moe. Le atua lo mātou tamapa ia. Whawhitai le nganga pa ia lo mātou nei mawhanwhana. Ai mai se taimi o popo ngām whaingta. Le maleo maleoti, whawhitai o whatasi mai lo wanganga ia te imatou. Whamaru e mai si whonga o le tai a whona o e kālesia. Ma le au Tapua'i o le nei aso. Ia maua i lato umalawa le Manuia tele mai a te oi le tua tamā. Ao tā pena lo lato uaso mo le vai aso fo. Ia whaatasi lawa fio. O la mātou ni te talo lo mātou tamā pa ia o nisi mea. I leo tā ue le mātou te talo esi la fia. O le pungai leo o le Manuia. Whaia i lo finangalo. Ona o Yesu Kiriso. Amene. Ia, Faia.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitau wino a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania man ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Proverbs chapter 12, verses 23 to 28. Proverbs chapter 12. We will be reading responsively reading from verses 23 to 28. Let us hear the word of God. One who is clever conceals knowledge, but the mind of a fool postcards folly. The hand of the diligent will rule, while the lazy will be put to forced labor. Anxiety weighs down the human heart, but a good word cheers it up. The righteous gives good advice to friends, but the way of the wicked leads astray. The lazy do not roast their game, but the diligent obtain precious wealth. In the path of righteousness,
there is life. In waiting in its path, there is no death. Faitauina o Awhionga Paia le atua ni ngana wha Samoa. Mai le whenga inga tuai. Faataoto lona mataupu se fulu malilua. Faitauina le whai upu e lua se fu maratolu. Whanga tamai le lua se fulu marivalu. Le tusi o Faataoto lona mataupu se fulu malilua. Tatou te whaitau whiawhura fua iai le whai upu e lua se fu maratolu. Whanga tamai le lua se fulu marivalu. O le tangata mawhau na te ufi lona poto. Aloto e vale lea. E whalawa I tele lo lātou valea. E manu maami mo e whiringa ngā ruenga. Ao le pai e whaitau langa o ia. O le Atuatuvale I le loto o le tangata. Ua wha vai ai o ia. A le upulelei. E wha oli nai. O le tangata mi o tonu. Na te wha aani le ala I lana o. A o le ala o e ami o leanga. E wha se nai la so. E le tunua e le paiela na manu sa tuli. A le oloa tāua tangata. E iai le ua whilinga I ngā ruenga. O le ala o le ami o tonu. O le ala o le ami o tonu. O iai le ola. E le ai fo I se oti. Iona mga ala. Manuia mai o le tua I le whaitauina o ana Awhionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. E tu sai ma le whasino manga le TUSI-FAITAU waso le kalesia. I le vai aso a tōlene. Fe mai le MANATU-AUTU. Fe sa ngā I ma le pauliuti. Popole Atuatuvale. O lo tala no mai le whawhasa I o le tangata. Ma le pauliuli. E a awhia ai o lona loto I le popole Atuatuvale ai. A tonu fo I le oto e pose lilo. Pe a tātou manatu ifo I o tātou lava loto. O lo iai pe lava le popole. Ma le Atuatuvale I taimi. Tātou te whaalongo I ai o se tala I tinga. A o se tala fo I e whaano noa. I le amata mai o le nei whamai o ngaonga I le lalo langi nei. Sa mori mawina ai le tō telo tangata e wha nati atu. I whale o loa. Whare tupe ma whale talavai. E au mai ai o tu ainga o loa ina ia tau si ai o ainga tu tonu. A o loma mai tapu e pui ai le ola o le tangata soifua. Sa iaila ni me matau tia e tu tupu mai ai le o ngā vaenga leo le laro langi nei. Atuatuvale le laro langi. Popole le laro langi. Le mautonu pe wha pe fea. Ona whautuaina I lātou o tinga. Ai ore matau tia mare winga eso le lau tele o le nei wha moe. O oe ore ta mau ainga o retua. Bau fiti ai oi a puapu ngā mwhainta. Ai whai mai Solomona. O la ngona lava ia. E tu mau pe lava mai tātou. A o luma atu o le nei aso. E a fio mai ai le upu le leia le atua. Nā te whaatoa ma whaaparepale I au tinga. Ona whai mai lea le la unga o le nei aso. E whaapera na manatu. Atuatuvale ma le Loto. Ua lua vaenga o tala no iai le tupu le nei o Solomona. O le Atuatuvale ma le Loto. Ona whai meina le whai upu o whaonga ine, whaina mata yalo le so. O le Atuatuvale I le Loto le tangata. Wa wha vaiva iai o ia. A le upu le lei. E wha oli nai.
Na mana o le tupo Solomona e fōa i atu le ata mai tangata uma. E ala mai lea i awa onga. E tu salava po le alo la tau matutua. Tau sanga o le soifuanga ma le olanga. A ia maua i la tau le malama lama. I le taimi e malama lama ai o la tau loto i pua ngā mawhainta. O nei upo uma o whaamatala ai e Solomona, o le tasi le nei o le vaenga, e ha whaatia ai le tangata ma le tua. Ua whaingata ai o na ola o le tangata i le olanga e te tau ai. A ua ola le tangata i le olanga, ua pule iai o le Atuatuvale. E te tau la o na tātou su e sua e te tonu, i le whili ngā o le tua e te tonu lo tātou ni yola. Pe tātou tēnā nofo Atuatuvale. Pe tātou tēnā nofo ma le upu le leia le atua. E whina ngaro fo i le tua, ia popoto lana whanau, i le tō whāsa i le Loto Samoa, i to tonu lo soifuanga. E leo se poto e whapea e lo ai e te poto pe te vai ai. A ia moni maanga tonu ai o whai unga te tau lava i lo wola. Ma whapapule ina ai e le atua. Le anga sala wa le peti ai lo Loto. E lua i tua inga tangata o lo tala no i ai Solomona. E whaatusa e Solomona o le vale o le lea o ngā lea o le fuafuanga le lea. O le whaatala lea o le tangata i a te ia. Ma le poto o le fuata ina lea ina ia maua o le whautuanga i le lea. Ai tā ua pēa i a te i tātou o na vava ai ai le lumanai le taunu o le nei wha moe moe. Na whetalai e sui lana au so. Aua le Atuatuvale o tau Loto. Ia o tau Faataoto i le tua, ia Faataoto mai fo i atea. O le Atuatuvale, o se mea whaingaruenga mamafa. Ma e sili atu lo na onga, ma a fia e lelele iai le Loto o le tangata Tapua'i. Ua pei o se lau papa e wha lava i tau au na mamafa. E wha pipi mana noa e wha mausali ai. Le wha e ina o le Loto o le tangata soifua. A tono lo tātou tau ave ina pele tele o vaenga. O le mamafa o le Atuatuvale maripole. O wha fita auli nei o le awhianga fo i leo i tātou ma yanga sala ma tinga. Ale fa manato Yesu. Aua le Atuatuvale o tau Loto. Fe mai leo paulu na tusi le kalesia o a tamu mua na oti ai o le tangata. A le upu le leia le atua na toia fio mai. Le a tamu no lua o lai o le tangata. Ai toi fa manatu lava e Solomona i lana tuse fa pea o le Atuatuvale o se fa fita auri e fa lave o le fili le nā o le tangata soifu. Fe mai e pule ma a fi ai o le Loto. A manu māloa e foi Loto. E pua ngā mwhainta. A o whai loa mai e Solomona fe mai e a fia le manu māloa le Loto i le upu le lei mai le tua. Fe mai o le atua na te whautua ina le Loto o le tangata. Ma hola ai ma fia ai. E ui le sauwanga le Atuatuvale te tonu o lo tātou Loto. Ma whaave vesi ma whaati ngā. E le ai se fia. Ai nao le wha tupo le pipole. Wa sila fia ai e Yesu. O ia o le upu le lei i taimi o pua ngā mwhainta. Wa sila fia e Yesu le motu o tangata wa Atuatuvale o lato Loto. I le mamafo awa onga i le talafe ngai i a te i lato. O a awa onga nei.
O awa onga nei ua mafua mai I apopole Atuatuvale. E pei o le pui a inga lava le tasi o lo tuli matai Solomona. Ina ia tātou I loa na whaopopo mai a te I tātou I le soifuanga nei. Whamelo le whatalenga Yesu, ia o taua mai I a tea. O tau umo e tinga ina mawhatia I venga. O a fo I e mālolo ai o tau. Le whaasino manga lea le tupo Solomona, I le vaai I le lumanai, I le upule leia le tua. E a fio mai na te whaapale pale Israelu. Ma fō ti ngā o le lalo langi ato. Wa whasa o loto Yesu tangata umalava mai nei a venga mamafa. O le malo langa na fola Yesu. Wha malo lo yeolo mawhatia I o lato loto. Wha tasi ai ma le nganga pa I o le upulelei I le taimi o le wha mai senga. Ai o le manatu moni lava o Solomona le taimi le nei. Na o mai le tamaititi o ititi. O mai lea ua matua o le tamaititi. O na malama I lea I Atuatuvale ma le loto. O se whai ia e tā ua lea I leo langa o le tangata. O se ngā luenga e au ngā. I le whautua ina o lo soifua ma lo ne yola. E leo le vaenga e leo lo iai le whaekasa I aso nei. So se whaife au lava e whautua ina. E awa. E teu wai o le ngā luenga. I le whawhangaina o le lafu maa moe le tua. Fe mai ave ese mai ai o le loto pole. Ave ese mai ai o le Atuatuvale. A ia anga tonu le upure leia le atua I loto ma nganga o lana whanau. O te whawhetai ai I le atua, ti wafonga le tai o fo. E whautua ina o le tātou wawa. O le alofa le nā ma le anga le lei o le tupo Solomona. Ua whaasoa atu I e o lo nofo Israelu. Ia o tau whautua I le ngaruenga. Wa le peti le loto. Wa iei o lo naila. Ai mana o miola o tau whaangongauina. E a fua mai tutono le whautua le lei. Ina ia tawhea ese le Atuatuvale. Ai whaatumu lio la tau loto I le fia. Male oli. O le tā ofine nā repoto o Solomona. O le Atuatuvale, e wawai e seina mai ai o le tangata soifua mai lona lava ola. Ai a ua wala au Yesu ia tātou ne yaso. O mai ia tea. Tō te mau ai o le malolonga, masa o loto ai o tō loto. O ai se o le afia malolo. Tātou sāwari wari atu I le tua. O lo tui pe lava I le whaitito o le loto. O upo Yesu. O upo le lei. E vai lua fo e Yesu ia te ila tau ato whaina. E whautua ina o loto lau whaingaluenga. Lenga te lea. O ainga ma sio manga. Fe mai Solomona a wha a pēa ele o lea le whinangara. Ta alofo ia Israel. E whano le loto. Whata mala lea I le wha mai moe. A len taunu. Na ngalo lo ia Israelu. Oti lo Yesu lunga o le satau. A o le wha malo si au o le mafutia lea. O a fia ia I tātou. Fe mai wana o le upu le lei lava le atua le loto. E alofa le atua le loto. Ono ina o lo iai le telo le tabau a inga o le atua. E te fua I loma fua I tua I leolanga. Ma e te talo mai vivi I atu I a te ia. E te ola ma e loa faaso soa.
Ma whaatupu tere ina ai le ola o le whaalenganga. Ma e manu malo mai ai i le vai o le nei olanga. Fe mai a matima fo i le nganga. Fe mai Yesu o te whawhanga i a te oe. Ai a wha mauro si au fo i le loto o le tangata o Mafutia. Fe mai Yesu o te wha pale i a te oe. Ai a vai o le tangata lono loto. Mai Yesu o te wha ilo i a te oe le matau i le atua. I le amatanga o le tō wha o le poto ma le whautanga le lei. O whautuanga le lei mo i tātou. E nei a tātou i lo ai lo tātou ta mau le langi. Ua whaata sia mai tātou le lalo langi nei. O ani a venga ma mafa. O lo tau a veine te tonu o lo tātou nei loto. Fe mai ua vea lo le loto ma le tasi o vaenga. Ua a fia ai o tō tonga o le tangata soifua. Ua papoe ma maro lo ai o le fatu. Ua le ngata i lea. Ua a fia ai o le mafufa. Whaia ina ai o le manatu ma le langona. I le mea e au ngā ma tonu e te tau o na whai. A ua wha lango. I le o tia o le o Atuatuvale. Le ala le nao le whetalainga Yesu. Na sila fia lo Yesu wa Atuatuvale loto le au soo. Wha maa whana Yesu. Siwa whonga o le tai au fo. E le wha pena o le oti na mawale e tātou o le wha maa whana. O taimi umalava o lo tātou ni yola. E wha ma whana pēa le nganga Paia o le tua. E wha file mu ma wha fia. Ina ia ulu whale o le oli ia te oe. Ma le lau whunga fia. Fe mai e peru o ia wha manatu e i tātou ni matau pe wha. Whai po se fulu ma le lua. O le a fionga le tua. O lo matuanga lue fo te tonu ia te tātou. O le sili le nā o le maai i pelu umalapa. O le pelu le nā o le whaamasinonga tonu le nā le tua. Si whafonga le tai au fau i lo loto. E ave ese ai e le tua o mea i le te tau i a te oe. Ma mea te tau i a te oe. Ai whaasa o loto. Lo loto mo ia. O le pelu le lei e tai ai oe i le ala o le matau. Ma whai loa tua i le tua i a te oe. O le a fionga pa i a le tua. O lona ata le nā te tonu i lo loto. Tātou te mana o mia le lofa o le tua i aso malama. E moni. E ui lava ina o tātou va ai i le ti ngā ma le whili ngā. O le maliu ma le taritonu i le toi tu mai o Yesu Keriso. E le o le loto e le nā o le tua na mana o ai i a te oe. Ia toi tu lai mai o lo loto mai puapua ngā ma whaingta. Ave e sai o le lave sao le lalo langi nei. Ai wha tumutumuli eina e le tua. I lana upu le lei. Fe mai i seia. O wholofolanga umalava i matango fie. I to tono lo tato nei loto. E whanau mai le i awhionga pa i a le tua. Ai toi wha manatu Solomona. Awane i vale ai. O lata o ai le tua. O le whingalo o le li tātou te mawhai o na whai o mea umalava. E tusa malona whingalo. Ai leo mea tātou te mana na wai. E tusa lava po le ale mauti noa e le tangata o lona loto. Ta talo i le tua. Fe sosu ani i a te oe. O lo iai o le Atuatuvale. Facing the darkness, worry and anxiety. Proverbs was written by Solomon, who has been called the wisest man who ever lived. And it's a book that is filled with wisdom and godly common sense about the practical matters of life.
one of the most beneficial qualities we can seek in life is wisdom. We can learn, we can walk, we can be able to do so freely in the name of Jesus. Which is, I like to define what wisdom is all about, is a decision you make now that will make you happy in the future. In Proverbs, we will find there's so many sounding of guidance from God. Blessing on this man Solomon, so we can see all the situations and aspects of our life as we dealt or we're dealing, facing the darkness. Worried at times, it'll turn to sin. Anxiety, it would turn to disaster. But if we overcome by the power of the Lamb, we can manage to face life in the quality times with God. Sometimes in life we don't understand it at all. But it also teaches us that the word that carries the good fruits in it is the word of God. The word that will lead us to instructions, not destructions. It's like a medicine that is from the Lord. It's the medicine of beginning of wisdom, because Proverbs is the book of wisdom. And we should continue to lead into, to seek God and His love. One of the techniques that we should all understand is when God comes into our lives, first He prepares the way for His Son. As we try to keep ourselves mindful, we can remember this biblical verse, but I have come and quieted my soul like a born child in its mother's womb. God's children, don't give up. Don't rely on our own understanding. But reality is, seek God and His provision. Continue on to walk in this life. You will experience the time full of security from God. Anxiety is to suffer by anticipation. But the time will tell, because God is with us. So what is the conclusion for us today? Learning from Jesus' experience, we can perceive how confident He was in the love of His Father. The one thing we can do, we can face in suffering, is to trust that however unlike it might seem, still God loves us. That no matter how broken we may be, God is sovereignty, can and will restore and make us whole. We can be confident that God is there and here for us. Peace and His love surrounding us. Jesus Himself understands. On the mountain, when He cried out to God, is there any other way? Anxiety crept in. Therefore, Jesus says, as I give you the invitation, as Christians, based on the wonderful promises we find in the Bible, we are led to believe He died on the cross for you and for me. Would you willing to invite Jesus into your heart? Make Him Lord and Savior for your life. See, for family, you are so blessed, very professional, passionate, compassionate. You're a faithful servant. My words is not enough to say so. But the good word that comes from God is the process of your new life begins with Him. As you continue to offer yourself for the work of God, continue to spread your life thick and thin,
Siva whanga tai au whau. The Lord loves you. His mercy, His love and grace clothe you. That's wonderful. As we go on this week to think about it, how to overcome anxieties in our lives, how to get our hearts prepared. The good word from God is the answer for all of us. Have faith, believe, and be honest with God. May God bless you all. May His face shine upon you and keeps you now and forever. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you for family. He's faithful, and He will do it. May God bless you all. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Ia,
Manatua I le atua rona lava vi inga whaafitai o lea ua tātou tonu mai si ui o le tātou Tapua'i whai whaatasi o le nei aso. Whaafitai le atua I lo soifua so mātou ola mo mori mai le nei vaenga o le aso uina ese teimi mai tūlā tātou Mafuta I au le lava vaia o matamata fu isuru le tino inisi o mwhain tātou whai Tapua'i whaatasi le nei aso. Vi ia le atua, whaafitai le atua I le upu fola o le nei aso. Whai ma ta iala, tātou whai ngā malanga ma tātou sāwalinga o le nei vai aso fou ua amatalia. Ia, whaafitai lau sunga le whai whiau, Samuelu, Pastor Samuelu, ia mō le tāpenanga, sa ili le upu le atua, ia malo, whaafitai, tātou li sāwali lava ma le mautinoa, ia ale ai le upu e iai tātou, ia e whai afua lava mea tātou te anga iai le nei. Ai ese whai mea whetau I o le atua, o le whiau o le nei aso, ia ma le mea o loo a ngā iai lo tātou atu nuu I Samoa, wa ngā I na popole ma Atuatuvale Tagata. Ai whaafitai le upu fola ma le MANATU-AUTU o le nei aso. Ia whaamanatu mai ia I tātou aua tātou te Atuatuvale ma tātou popole. O lo soifua le atua e ou le ola. Melea, ia Samoa le atunu ue a whaafonga mai. Tātou ola fia e pule le atua le soifua ma le ola. E le oti o le mea patino e pule alu tātou. Tua whaafitai tele. I le whiau o le nei aso. I tā penanga. Ia, tau ia ina ia pau I le se fatu e pau le ele lei ia tupu ma lau o laola lau siusi ia I le soifua ma le ola o I tātou uma whai on tātou Tapua'i whaatasi le nei aso. Ia ngā le leile atua I lo soifua I le lau sunga le whai whiau ia ia whaafoloa le ola wala na whiau ma na ngā ruenga whapea fo I tātou Samoa o lo mwhai na Mafuta mwhaafonga mai I tātou Tapua'i whaatasi ia le anga le lei o le atua I o maota I whaitoa o maota malawa. Tātou toe whelo I foi I le nāwa I aso o mua I le anga le lei whaasoa e mole foi langa whaafitai I au whaipese o e kālesia o whio anga ia o tātou whaongaina lato musika ina ia mawhai o na Atuatuvale le tātou Tapua'i ma le tātou o singa tauranga o le nei aso li ia le atua I mea uma o tātou whaia. Samuelu atunu o tātou te ia tue le atua ro soifua so mātou ola. Tātou tue wheloa I fo I se taimi o mua o le nei o le nāwa yaso o wha manu mai mo le taimi nei ia soifua mai Manuia. Tātou te talo. Le atua lo mātou te māpa ia. Paulawa o le nganga o le tangata o mawhai o na tāla ilo whinangalo. O le nā o le pese, te talo, o wa whionga pa ia. Ai mātou te tari tonu le tua lo mātou te mā. Tala au ia le ngang pa ia le upu marimana. Mātou te Tapua'i lo mātou te mā I ele pāu uwai o nei whatu. Ia topo malawalola. Le tua lo mātou te mā. Tasi le ola, tasi le loto. Tasi Samoa I ate oe. Awane I sola lo lato whātua. Ai sa meme lo lato tamuwha. Ia iai lawa fio mo Samoa. Amene.